Bwskangni December talni simi City Hospital ni service chengkhajaknai. Agulini Kasaripoti amchaini kwcham municipality building o a hospital khlaijakha. City Hospital ni samung pairwrwkno wngkha, jorani bisingo no painai hwnwi saimankha. Sangrong salo hospital no guriwi naikha Agartala Municipal Corporation ni Mayor eba MLA Deepak Majumdar, bini logi thangkha AMC ni Commissioner DK Chakma no khobwi kubuni adongrok. Hospital ni samung rok cherwi naikha bo. A salo koktwma thumnairokni bwskango Mayor sakha, hospital ni samung painani naiwi tongkha, abono puila Municipal Corporation Hospital no naikolnani thangwi tongo. Agulini borokrok kaham sak naikolmung manani bagwino aboni hai yapri naharjakha. Hospital o operation tei kubuni sep saprokbo tongnai. Joto kaham tongkhe December talni simino o hospital no chengsawi rijaknai. O hospital o magwna sak naikoljaknai hwnwi sakha Mayor eba MLA Deepak Majumdar. আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর আগ্রহ বা বিশেষ নির্দেশে আগরতলা শহরবাসী তথা এলাকার মানুষের জন্য যে স্বাস্থ্য পরিষেবা প্রদান করার ক্ষেত্রে আমাদের দুটি রেফারেল হসপিটাল থাকা সত্ত্বেও আমরা শহরবাসী এবং বিশেষ করে যারা শহরে বিভিন্ন সময় আসে এবং দুটি হসপিটালে যাতে রোগীর চাপ কমানো যায়, সেই উদ্দেশ্যকে নিয়ে আমাদের সরকার, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী বলেছিলেন যে একটা সিটি হসপিটাল করা। আগরতলা কর্পোরেশনকে এটা দায়িত্ব দিয়েছেন। এটা কাজ শুরু হয়েছে, অনেকদিন হয়েছে। আনুষ্ঠানিকভাবে উনি ফাউন্ডেশন স্টোন লে করেছিলেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কিছুদিন আগে। তো সেই মোতাবেক আমরা প্রায় ডিসেম্বর নাগাদ আমরা খুব সম্ভবত এটা শুরু করতে যাচ্ছি। এদিকে কাজটা কতটা অগ্রগতি হয়েছে প্ল্যান অনুযায়ী, সেটা দেখার জন্য আমাদের কমিশনার ডিকে চাকমা মহোদয় সহ আমাদের আধিকারিকরা, আমাদের ইঞ্জিনিয়াররা, স্বাস্থ্য দপ্তরের আধিকারিকরা সহ আমরা আজকে পরিদর্শনে এসেছি। তা মোটামুটি এখানে এজেন্সি আছে, তাদের কথা অনুযায়ী বা আমাদের দেখা অনুযায়ী মোটামুটি সন্তোষজনক অবস্থায় আছে এবং কমিটমেন্ট অনুযায়ী আমরা কাজটা সময় মতো শেষ করতে পারবো এবং জনগণের সুবিধার্থে স্বাস্থ্য পরিষেবা পাওয়ার ক্ষেত্রে আমরা ব্যবস্থা করে দিতে পারবো। তো 2024 tei 2025 bisini budget o City Hospital ni proposal rijakha, aboni bagwi 100 crore rang narakjakha. Hasteni kotor hospital GB tei IGM hospital ni kisa pressure komirinani bagwino abo hai yapri naharjakha. Bureau Report, Kokkhorang.